Oyo no mukansoro mukoro obumachoge burabu batinete bagaka paka bumachoge chache umugako itongeta nero tinete chache nanche ngatina bumachoge burabu kansoro Severio Mukua Andrew egente kenene oyo no omogoko monene ngutakie serikali ya Ruto mbuya mono tata nyasa kubeko sogotochorera umwana oito mangi oyo konyone tukanyirite kiane Ruto ruseti ga paka gatuira buo mate ko kwani buo mate nero orengo gutari gusiengima eto tangi muna machoge babura paka chache ekaro bajeta yo minto machogu eto abaete chinyimbo tukabatene semoko ene mogende bora bubuya nanda maene bachiri no bora bubuya togote president yeito etole magega yao pako moiso emiaka togote ebe 10 ntumangana mange bo machoge bora paka chache ntubwa tumangana mange nande toko kanyirete ga gusie karo gocha gutokwania etoko kanyirete togote bya paka bagusie ngima orio tenete culture ya gusie ngima murigie ngo bengi engi togotokoboe Ruto tomaboe munerta yetu ya gusi etu ango bate abantu baminto omwesimi wetu mangi nyasa kubeko okore serikali ya Kenya gasi na ando okore no mugusie gasi osike serikali ya koire kirogo omusike kabisa rando bubwate sie gasi abakonya gotena maandamano imichando yabo ntwa maandamano tomayete embura ya tule tokomere bituma abantu baitu baragire njara techa sebana abantu baminto igo ntwe togote nyasa kubeko mwesimi wa Ruto abantu bao chiminisa chao chonsipi chiasisa minisa chao kwa lentre chibama na secretary ochibekamo chikorera bachoge gasi na bakenye gasi egasi ya Kenya ebuya mbono koronge Kenya yo kororare togite kororare tokorere gasi president yetu nande tangi yo soko tochorera uyo minto mangi nebiro bwato ete gusi tuatankiri mbuya mono muna ba machoge kurubora paka chachi asante buya mono sana